Pini nelitum Akashvani Diphu ahin pen inut social worker abangphu Sar Sharon Sarmen Hanse alangli aphan chopha pon do. Alangli sita nelitum chopha pon ateng pen non studio along nangle-ik-etlo. Lasi sir, nelitum Akashvani ahin pen nangliphan kurvangthu lapen kardom pajir-iklo. Kardom. Tangte sir, kechengsi nangli keklem kedam aputhak radio karju arat aphan chethan-ikji ma? Aphrangsi ke Akashvani Diphu keklem abangphu bangphi atum aphan kero pi parpiklo. Lapuson neliphan avarsai lapen apor nangkepi pon apot. Lapen adunthu abangke Akashvani Diphu karju arat do-an aphan tame nelihin lapen nelitum organization Turkimi Community Health Development Program ahin pen kardom pi pajirlo. Kardom. Nelimen ke Sharon Sarmen Hanse, lapen neli rong lake Etpotaro rong, Dokmoka, lapen non neli keklembom organization amen lake Turkimi Community Health and Development Program, Baptist Christian Hospital Tezpur. Baptist Christian Hospital Tezpur lake EHA unit isi lo. EHA pulo tangte lake Emmanuel Hospital Association pulo. Lake 1969 aningkan si bangso organization ke kepangcheng. Alanglitum keklem ke lapuson helo je India along lapusonsi hospital methang pen kachesolai pon un-e. Mate thirengjeng lapuson hospital atum aphan kepareng ponthu mate kangthur pon. Lapen labangso a-EHA pensi ako hospital along isi a-department lapuson do, Community Health and Development Program, labangke lapusonsi along along project lapuson kedeng pon do. Lasi lason athak si dak Karbi Anglong tame hini a-project lapusonsi dak Baptist Christian Hospital Community Department pen dak project hini deng ponlo. Isi abangke CBR pulo, lake Community Based Rehabilitation pulo, labangke honghap hongru atum aphan lo. Lapen isi abangke HIV AIDS project, la hini a-project si non mane nelitum Samelangso lapen Howraghat Development Block angkang si nelitum kam klem ponbom. Tangte nangli labangso asai keklem ningkan ko-an do-ikpo? Non pen langdamlo pulo tangte ningkan 10 anlo laso organization along kacherapdun. Tangte nanglitum labangso asai keklem along nanit training ma kacharli lapuson do ma? Particularly isi a-topic aphan lapuson ke neli kacharli ave. Bonsitame neli aphrang pen ta kemang ke rat asai keklemji aphan. Lasi neli social work course si kacharli, Masters of Social Work si. Labangso course kacharli ahut tame nelitum field work keklem nang do. Halabangso ahut tame nelitum kaprek kaprek agency pusitame mate community along pusitame ba industry along tame nelitum chongvai pensi kam klem nang. Lapen halabangso apor ahut tame neli lapusonsi kachongvai dam lapen keklem pon long abangke non ason HIV positive atum pen lapusonsi neli kam klembom vangbom lapen halabangso pensi neli akam klembom lapen hala klem alogot si ako nangcharli ta nangcharli ponbom lapuson. Chorolo pachini ponpon. Tangte nangli pinpur ponlo HIV. Tangte HIV lake kopi ason lo nangli kachini ateng pen rat aphan than pachini-ikji ma? HIV puke lake areng kelok alam pen abangke human immunodeficiency virus pulo. Lake isi virus api, mate virus akeso api lo. Lake monit abang arlo along lut pen avi abang phalangno dak titi. Lapen apot anke alang along hala keso api pen kachedanji ajakong abangke nang avedetpo. Halabangso abangphu. Tangte labangso HIV akeso koson pensi kacholonglo? Langdamlo pulo tangte akrong hini kethom lapuson do. Isi pen le langdamlo pulo tangte unprotected sex puta pulo. Labangke kachere kave pen otlangno kachoklem. Non neli methang experience pen tame lapuson thekdamlong. Penang an abangphu atum, mate abangphi atum, lapusonsi alangtum thang precaution en epin pensi alangtum angbong lapusonsi otlangno kachoklem pen ajoksi kachi-un lapuson neli thekdamlong. Non ason inut a drugs user de, alang ke HIV positive lo pulo tangte, sitame alang abang chethanthe det titi. Je ne HIV positive lo pu ketia tame chethanthe. Laso kachethanthe pen ajoksi anke alangtum otlangno mane animsopi pen lapuson klemlo pulo tangte anke hala abang ke anke akejoi pensi labangso akeso abang ke anke longdun thulok. Lapulo isi abang ke, lapen hini abang lahelo sharing needles pu. Juntu drugs kecho atum, mate drugs kachipum atum, hala isi a syringe kachepachoi, inut pen inut lapuson kachepachoi. Mane abang ke HIV positive dokok abangphu, drugs user abang. ajirpo atum aphan labangso alang ke-en a-syringe halatum aphan lapu chepachoi pon bompo, alang pen ajoksi ke hala kaprek ajirpo atum tame labangso HIV positive longdun thulok. Lapen isi abang ke ako contact with infected blood pu. Labang ke non ason ilitum avi kachipi pen, ahut pen ilitum HIV positive avi lang pamemedet pen lapuson dokok titi. Lapuson pen ajok an ke hala kachipi abang tame la HIV avi, hala infected avi lo pulo tangte anke la kachipi abang tame HIV longdun thulok. Lapen isi abang lalo mother to child pu. Apai abang jodi HIV positive lo pulo tangte, anke hala aso along tame labangso a-virus ke dokokpo. Mate alang tame HIV longdun lok. Lasi HIV akeso kedotang abangpi ke oso pathethe aphrang doctor pen bidi sore en nangji. Labang ke lapuson helo, neli experience pen langdamlo pulo tangte, penang an asarmar atum drugs ke-en atum do. Halatum HIV positive longpo, nane ne lapuson mo pen kachethan ason syringe kachepachoi pu lahai pen, mate otlangno choklem pen, lapuson pen alangtum HIV positive longlok. Longlok pen ke ahem asor pen alangtum chethanthe, ahem asor aphan chethanthe-detpo, anke alangtum lapusonsi bera bomlo, apor ta dam bomlo, anke aphi abang ke anke alang pen ajoksi anke apiso abang ke HIV positive longdunlok. Anpen apai ke longlok pen ajoksi anke halaso oso tame anke ako HIV infect thudetpo, anke halabangso oso tame. Chorolo, than pajirmi pon thek apot. Tangte labangso keso kacholong angthek abang kosonsi ilitum kachechini-ikpo? HIV kelong abangphu abangpi along la keso angthek thek pon longji. Isi abang lalo ajir keding an aphu keso doji. Halabangso abangphu ba abangpi. Lapen achiklo an pok kangsir lapuson doji, lapen thang athe avepin pen phan kep an abang ardi nangjumhek. Lapen angho akemen mate mouth ulcer ba ta pupulo. Lapen thu mek kachechar ajakong nangjum. Lapen thang klemkle pin setame kelak keleng lapuson kedo, lapen abang arlo aripi angsi lahai akeso lapuson thek pon longji. Tangte labangso akeso pen kachingrai thekji aputhak nangli than dam-ikji ma? Kachingrai pulo tangte, damlo pulo tangte lapuson helo. Chepangri chepangdonde aphrang dimtar pasi sedetsi keme. Lapen inut pen anchotsi ok akar-i chepapleng chot nangji. Nangli penan kalite piso. Ephong ke enchot angprimsi enchot nangji. Sorkar pen kedengvi apuru along pen chotsi vi-en nangji. Chinine pin amonit pen dimtar kepasi ahut condom chingthang mate en nangji. HIV akeso kedotang abangpi ke oso pathethe aphrang doctor pen bidi sore en nangji. Tangte labangso keso ko-an kaphere meme dolo? HIV akeso mate labangso a-virus abang ke kaphere aparte kachire lapen se kachelangsi akenangsot. Ilitum phere ronglo pulo tangte ingdang bompo. Lasi kachire lapen se kachelangsi akenangsot. Ilitum HIV longlo pulo tangte nangli pherere pin pen se si chelang nangpo. Nangli se ta chelangle hem si dolun lapusi nangli kai chepadam bom pulo tangte pajo pajo pen nangli AIDS akeso longlokpo. AIDS akeso longloklo pulo tangte nangli kemeji abang ke ning thedam o-edet asonlo labang ke. Tangte non nangli pinpurlo AIDS pu, AIDS pu abang ke kopi ason iklo ne di nangli thanji ma? AIDS abang ke mo pen neli kipulo HIV, mo pen nelitum chethanlo mati di. Lasi HIV abang ke isi a-virus lo, nangli hula longlo pulo tangte dojoiji ta nangpo, nangli se chelang nangpo. Ako nangli se chelangle pulo tangte nangli AIDS abang longlokpo. Lasi AIDS pulo tangte labang ke areng kelok alam pen abang ke acquired immunodeficiency syndrome pu. Ke keso angthek lo AIDS abang ke. Inut amonit HIV akeso longlo pulo tangte labangso amonit abang along akaprek akeso api aphan kachedanji aphan a-ok ajakong avedetpo. Lapen apot labangso amonit abang arpum along kaprek kaprek akeso unjoike pen apot keso angthek dopikpo, labangso angdeng aphan se AIDS pu ke pulo. Tangte non lason cancer akeso pu ason a-stage a-stage do, lasonsi HIV sitame a-stage a-system do ma, nangli than-ikji ma? Stage pu ke lapuson ke avelo. Lake abang ke lapuson lo, nangli HIV a-symptoms mate angthek chetheklonglo pulo tangte nangli testing abang klemdetsi akeme. Anke nangli testing klemlo pulo tangte, jodi nang abang ahokpetsi nangli HIV positive lo pulo tangte nangli treatment enphitsi akeme. Nangli en-edetlo pulo tangte, nangli hem dojoi pulo tangte labangso HIV abang arlo pen nang-ingdang bompo, anke pajo pajo pen AIDS akeso longlok. Tangte labangso keso abang kosonsi ilitum kachelang ponpo, treatment abang kosonsi ilitum klem ponpo? Treatment abang lapuson lo, non make ladak Diphu Medical College alongsi ilitum kese kachelang pon avarsai longji. Ladak nangli HIV positive lo pulo tangte nangli dak ART long ponpo. Chiklo ejon apharman aphan alangtum pen nangpi ponpo. La chobom nangpo. Nangli labang ke nangli lifetime lo anta medicine abang ke. Nangli kai arjon si cho nangpo ART abang ke. Laso keso abang itip cholonglo pulote kemedet unji abang ke kali ma? Kemedetji pu abang ke neli non make lapuson ke thek pon longlelang. Mate chininelang laso ahin abang ke. Sitame longlo pulo tangte treatment en nangpo lapen control along do un. Control along bi pon un medicine enlo pulo tangte. Tangte nanglitum labangso aputhaksi rat aphan isi kacheroktok amei lason sitame bi pon bomlo. Lasi nanglitum laso aputhak koson pensi rat aphan kapachini ponlo? Nelitum lapusonsi klem pon bom ho, cheroktok amei along hedi. Nelitum basically ke target abang ke school lapen college students atum aphan. Alangtum aphansi ke target pon la HIV aputhak kethan pon. Athe non nelitum langdamlo pulo tangte, basically la HIV nangkangdang abang ke la drugs kachipum atum pen. Lasi drugs kachipum ke basically ke youngster atum angbong si ke-ong. Lasi nelitum ke focus ke lalo je school lapen college asomar atum aphansi nelitum awareness program abang basically kedeng pon. Lapen ako son thaksi nelitum organization pen nelitum keklem pon ke football tournament lapuson ta bi pon lapen concert tame bi pon pon. Halabangso football tournament lapen concert along tame nelitum kepathu chot mate lun keparju chot lapuson kali. Halabangso along tame nelitum kopusonsi lahai drugs pen kache-o nangji ma, lapen kopusonsi la HIV akeso pen kachepaheloji ma, lapen HIV longlo pulote kosonsi treatment aphan dam nangji, lapen treatment kosonsi klem nangji ma, lahai tame nelitum lahai program along than pon pon. Lapen ako nelitum la rong asar atum pen punon, mate la dhorom akeja atum pen, lapen la Karbi Lo Charli Asong atum pen tame nelitum lahai HIV aputhak chingki chethan pon lapen arong arong along lapusonsi cheroktok amei tame nelitum deng pon bom. Me parpiklo nanglitum keklem kedam asai sitame. Tangte nanglitum labangso asai keklem ahut rat atum ahin pen a response mate koson pensi rat atum nanglitum akeklem aputhak nangkedeng ponlo? Isi abang ke langdamlo pulo tangte non ke ilitum hemtun along pusitame ning kangsamse ke basically ke lahai ta isi alam lo. Non ason edon hem ari osomar abang drugs endetlo pulo tangte hem ke ning kangsam ave. Hem le ning kangsam ave pulote rong rup tame ning kangsam ave. Lapen non ke ilitum society tame lahai problem dopik khangjang lo. Lapen ajoksi lahai rong along a problem dolo pulote rong asar atum aphan tame akasiksak dokok titi. Lapen rong rup along tame keklem kedam memedet lapusonsi kethek pon long. Lapen ajoksi penang an adim ke alanglitum rong pensi nelitum aphan nangke approach thu je cheroktok amei nangkepabiji aphan. Je lahai aputhak penang an atum ke kachinine atumsi ke-ong. Arlo arlo rong arlo arlo ke nelitum damlo pulo tangte kachinine atumsi dopik khangjang lang. La HIV punon, AIDS alamthe punon, lapen son athaksi lahai drugs aputhak tame kachinine atumsi dopik la. Lasi ajahak adim abang ke rong pensi nelitum aphan nang approach lo, nangkepathanji aphan, lapen ajahak adim abang ke nelitum methangsi dampo, than damdam, lapen a response abang ke non amat ke nelitum mesensi thekdam long. Athe kadokave sitame non labangso problems pensi kadokave tame kamatha kesung asonsi do. Lahai drugs kecho atum pen tho, lahai HIV keso kedo pen ajoksi rong tame dosojo puson. Mo pen nangli kepusonsi ilitum angkang along labangso HIV aputhak kachethan damde mate kachethan haihe lapuson do-o, lasi ilitum angkang along sitame labangso keso penang an dolo ma, nangli than thekji ma? Dopiklo, ilitum Karbi Anglong tame labangso HIV abang ke. Kedo alamthe abang ke lalo, isi abang ke la drugs kachipum pen lo, lapen isi abang ke hala ok kevai kachijor, la hini pen bisi koi abang ke non ilitum Karbi Anglong along HIV keso nangkangdang abang ke. Lapen isi abang ke lapu henlo je kachingdang thubom abang ke pinsomar atum abang ke langdamlo pulo tangte, HIV longlo pulo tangte treatment ke-en abang ke thekdam longlong. Sitame arlosomar atum abang labangso HIV positive longlo pulo tangte alanglitum abang treatment ke-en damji aphan akatherak akaphere kedokok pen ajoksi lapusi chechak lun titi. Amatsi ilitum alongri along tame isi pen isi pen amatsi non abang ke HIV keso abang ke ingdang-o asonlo non abang ke. Tangte la osomar chopathe atum setame labangso keso do pulote, hala a-oso along mat setame nangkecho-un lok mate amahang kethek ahut pen tong kedokok lapuson tong do ma? Neli kachini ateng pulo tangte lapuson lo. Hala apai abang jodi HIV dolo pulo tangte lake aso along abang ta dokok a-chances dolo. Setame labang ke doctor pen consult si akenangsot. Doctor atum abang kadokave test po. Jodi testing along abang negative pulote me-ong chotlo, positive pulo tangte labang ke hala oso along abang tame HIV dokokpo. Chorolo, pachini pon apot. Tangte nanglitum labangso cherok tok amei along keklem koson pensi HIV kedo kave ma, nanglitum kenepji aphan kopi asai si keklem ponlo? Nelitum abang ke lapuson lo ho, non nelitum organization pen labangso HIV project keklem abang ke nelitum isi a-group aphan si ke-target pon. Labang ke drugs kachipum atum aphan. Lasi nelitum drugs ke-en atum aphan identify po, halatum ahem dampo, api apo atum pen chingki chethanpo. Api apo ta jodi supportive, a-oso abang tame drugs kacho-oji aphan aning hang pulo tangte, halabangso oso aphan nelitum treatment akam aphan pangchengpo. Labangso treatment aphan nelitum dak Diphu Medical College along si kevan van. Lapen halabangso ahut nelitum ICTC center along testing aphan ponpo. Lapen halaso test along positive, labangso oso ke HIV infected lo pulo tangte anke treatment akam aphan pangcheng ponphitpo. Lapen nelitum organization pen nelitum lapuson si klemlo je alangtum aphan amethang treatment chiklem oi pupe. Nelitum methang team members atum si alangphan vanpo, ladak medical college along lapuson si treatment pa-en pon, ART punon, mate la drugs pen kapacho-oji aphan OST kepa-en pusitame nelitum team members atum nangchidun kri. Alangtum aphan nelitum lo plot pen pavangve. Chorolo, pachini ponpo, tangte nanglitum labangso keklem kedam asai along doctors punon medical atum ahin pen setame nanglitum aphan ko-an akerap long? Kedamtang an ke nelitum dak Diphu Medical College along tame kerap long ponbomlo. Testing aphan tame nelitum la ICTC center along tame akejoi pensi nelitum a-clients atum aphan tame test pon longlo. Lapen son thaksi positive atum aphan tame ako ART tame akejoi pensi alangtum nangpi ponlo, lapen ako drugs kecho pen mate drugs kachipum pen kachipa-oji aphan tame hala OST tame nelitum aphan ladak medical college alongsi akejoi pensi nelitum dak tame long ponlo. Lahai helo nelitum dak medical ahin pen nelitum aphan akerap kelong pon abang ke. Tangte nangli mo pen kepinpur pon ART lapen OST pu ason abang ke kopi-iklo, ne than-ikji ma? OST pu abang ke lahelo je la tame isi a-drugs ason thakthak lo he. Labang ke lason lo je juntu drugs kachipum atum ba drugs ambu kecho atum tame kache-oji aphan aning kehang do pulo tangte, labangso OST si kipipi treatment aphan pulo he. Tame halabangso abangphu abang OST chobom ta ko drugs ta rimdunbom pulo tangte drugs abang kache-oji aphan sungkru. Neli methang experience pen lo pulo tangte kedamtang apor banghini a-clients do. Neli aphrang dak Lumbajong block along kam keklem ahut neli bang 365 an a-clients do neli along. Laso angbong pen banghini atum lapuson lo je alanglitum OST ke-en pen ke alangtum laso a-drugs abang chipumdundedet. Lapen ajoksi pajo pajo pen ningkan hini aphi ke alangtum laso a-drugs pen che-o undetlo. Non ke alangtum ke drugs pu ason abang ke rimre. Lasi labangso OST abang ke apor abang enchet titi anta. Lapen en ke-en ahut abang ke anta drugs abang ke amu de chochedet nangpo lapen chipum de chipumpedet nangpo. Lalo. Anke ART pu abang ke lalo juntu la HIV positive lo pulo tangte hedi. Mo pen ilitum kecheng ahut kachethan ason thaksi labangso akeso kepangdangdedetji aphan. La enlo pulo tangte control along dopo. Ingdangdelo. Tame nangli HIV positive longdet pen ART ta choche pulo tangte lake nang ingdangbompo. Anke mo pajo pajo pen HIV keso longlokpo. Tangte meheta ilitum chethanlo. A-oso abang amahang kethek ahut abang avedetlo pu. Aphi seta mo, aphi seta labangso keso kacholong thek lapuson ta do ma? Ajahak a-case along abang ke thekdun longlong. Seta ajahak a-case along abang ke hedi longledet titi. Tame ajahak atum abang ke aphi kelong ta dodo, thekdun longlo neli. Sitame ajahak atum abang ke hedi ave la amahang thekplot aphi tame avedet titi ta dodo. Chorolo, pachini pon apot. Tangte nanglitum labangso asai keklemtang adim along sitame keklemtang pen non kachikirla lapuson angthek nanglitum chetheklonglo ma? Angthek abang ke chethek pon longlo. Do-o pu ke neli pupe. Kachelar abang ke ajat ason ta menmen ke chelar phitphe. Pajo pajo pensi nangkachelarji. Lasi non nelitum langdamlo pute akachelar abang ke nelitum chetheklonglo. Tangte nanglitum labangso asai keklem along pini kesung mate kasiksak kachetong lapuson ta do ma? Challenges mate akasiksak abang ke do, ave pu neli pupe. Athe nelitum dak Samelangso Development Block lapen Howraghat Development Block angkang along ni si nelitum kam keklem. Lapen kaheloving pen ajoksi kachedam kachevang aphan tame isi katura ason dodo. Ahut pen bang nanghangpo non ma ladak vangtha pulo tangte nelitum ledun tong thedet titi. Lapuson tame dodo, lata isi a-challenges pu le pudet choklo. Lapen ako isi abang ke lalo je ilitum amonit atum abang ke penang ason mai kachinine. Non ason lahai HIV pusitame chinidamde. Lapen ason athaksi drugs kecho pen a-treatment abang, di nangli che-o ingtungduklo. Tame labangso a-treatment konatsi dam nangjima lapen komat aphansi approach nangma lahai tame kachinine atum do-o. Lasi lahai kethan kemung ahut pen abang nelitum tame pale dam un-edet titi. Area thetan amatsi ihi na damlo pulote ihi na abang le tongtedet lapuson ta dodo. Lapen isi abang ke parents atum ta, ajahak parents atum abang supportive ti. Lata isi challenges lo. Ajahak atum abang ke lapuson je asomar atum aphan kepameji aphan nelitum bor-i sitame ajahak atum abang lapuson nangchebor-idundedet, lapuson je nelitum thekpon longrong titi. Tangte labangso HIV akeso aputhak penang an atum isi misconception mate kachinine pen kitin damthap mate kemathathap aputhak nangli than nangji ma? Lapuson lo je penang an atum kematha ke HIV lo pulo tangte mane phere meme puson. Mane HIV akeso longlo pute nidung nang pute bokri. Di chepahelo-o nangji, lapuson si chemathatha. Sitame labang kali. HIV ke isi a-virus. Nangli jodi treatment enlo pulote labang ke under control do. Sitame nangli ahoklo labang ke nangli treatment ta en-e longlok pen nangli dojoi pu tangte lake paju paju pen abang ke keso longlokpo. Tangte kejutsi nangli kopine rat aphan kapachini kangtung ma kethan kangtung ason do ma nangli? Neli ahin pen kethan kangtung abang ke lahelo. HIV angthek komane abang chetheklonglo pulo tangte, paderdepin pen, phererepin pen, aphrangsi abang ke testing aphan dam nangpo, lapen nangli positive lo pulo tangte nangli treatment aphan pangchengphit si akeme. Kali pulo tangte mo paju paju pen kaprek aphan tame pa-un ponbompo lapen paju paju pen AIDS akeso tame longlokpo. Lapen kejutsi neli ahin pen ako kachiningri mate kethandun thu kangtung abang ke lahelo. Samelangso angkang lapen ason athaksi Howraghat Development Block angkang komane abangphu abangphi atum lapusonsi drugs kecho pen kache-oji aphan, kache-o kangtung lapen treatment akam aphan keklemji aphan akar-i do, mate de-addiction center along lapusonsi komane a-family atum abang ke kebidunji aphan ning kehang do pulo tangte nelitum aphan nanghumri te mesen, nelitum Atur Kimi Community Health and Development Program pu ladak Haberam Rongphar arong alongsi nelitum a-office mate asai hem abang ke ladaksi do. Chorolo, la-an nangli lam than pachini pon thek apot. Lasi pini ke apor alam ta dokok apot, ilitum chingki chethan nangji alam an sitame chethan pon longlo. Nangli sitame la-an asai ke-ong angbong pen apor nangchipui pon thek apot chorolo. Lasi nanglitum labangso kemesen asai keklem along Arnam sitame ansose ahirjume nangpapi pon thunang. Ilitum chingki chethan alam an radio karju arat seta ali nanglongdunpo pusi ningthelo. Lasi kejutsi nangliphan sitame suri suri akardom pajir-iklo. Kardom.